Kui sa oled otsimas endale maastikuautot, mis suudaks rinda pista enamaga kui äärekivi, siis on sul valikus Toyota Land Cruiser, Ineos Grenadier ja Land Rover Defender. Arvestades nende autode hinda ja mootorsõiduki maksu, sooviksid sa saada ühte autot, mis teeks kõike. See viimase põlvkonna Land Rover Defender on umbes 5 aastat vana ja tänu oma retromodernse disainile on minu arvates see auto ülihästi vananenud. Umbes täpselt samamoodi nagu näiteks Fiat 500. Ja tänu sellele, et see on selline lihtne ja retromodernne, kestab see veel umbes 5 aastat sellise värskena, erinevalt näiteks Aasia autodest. Ja Land Rover on pidevalt seda autot värskendanud. Muidugi, sa ei pane seda tähele. Näiteks on sellel autol teistsugused esituled nüüd võrreldes vanamudeliga. Seda 110 on võimalik nüüd saada ka niinimetatud oktaversiooni, mis on sellest kõige käredam, kõige võimsam, kõige ägedam mudel. Ehk siis see on umbes samamoodi nagu Fordil on Ranger Raptor või Ramil on TRX. Ehk siis teistsugune vedrustus, laiemad tiivakaared ja loomulikult BMW 4,4 liitrine topeltturboga V8 bensiinimootor. Nii et sellega kohe kindlasti maastikul hätta ei jää. Aga kui sa leiad, et see suur auto on sinu jaoks natukene liiga väike, siis on võimalik seda autot saada ka veel pikema kerega, ehk siis 130. Ja 130 on nii suur auto, et seda on võimalik saada lausa 8-kohalisena. Ja väike saladuskatte, see 8-kohaline auto annab maksusoodustuse. Aga kui sa leiad, et 130 ja 110 on sinu jaoks liiga suured, siis on Defenderi valikus olemas ka selline pisikene 3-ukseline 90. 90 ja 110 on võimalik saada standardis siis tavavedrustusega ja õhkvedrustus on nendel mõlemal lisavarustus. Kõige suuremal 130 on õhkvedrustus alati standardis juba olemas. Selle uuenduse käigus on muudetud õhkvedrustuse häälestust. Ära on kadunud Rida 4 mootorid. Okei, Rida 4 mootorid saad sa ainult pistikhübriidina, aga nii diisel kui ka bensiinimootorid on kas siis Rida 6 või V8, mis on 5-liitrine. Ja nagu siit on selgelt näha, siis tuled on erinevad, ehk siis see on natukene vanem mudel ja siin on näha siis vana tüübi tuled, siin on uue tüübi esituled ja tagapool on ka siis selgesti näha, et siin on sellised tuled, mis on süvendiga ja siin on tagatuled siledad ja need on siis toonitud kaavel. Ja olgugi, et see Defender ei näe enam nii robustne välja nagu varem, ei tähenda see seda, et see auto oleks maastikul kuidagi kesine. Sellel autol on aeglusti, sellele autole on võimalik saada ka tagatihvri lukku, mis on elektrooniline ja tänu õhkvedrustusele suudab see auto ennast üpris kõrgele ajada ja sõita 90 sentimeetri sügavusest veetakistusest läbi. Ja kui nüüd võrrelda seda 110 selle 90-ga, siis 90 on natukene paremad maastikusõidu omadused tänu sellele, et see teljevahe on lühem. Proovisõiduks on T350, mis omab 257 kilovatti ja 700 newtonmeetrit arendavat 3-liitrist Rida 6 poolhübriid diiselmootorit. Käike vahetab 8-käiguline klassikaline automaatkast ja veoskeemiks on pidev nelikvedu, mis omab ka aeglustit. Kui nüüd väga-väga rasketes tingimustes sõita, siis selgesti Ineos suudab kaugemale minna, sellepärast, et seal on mehaanilised tihvrilukud nii esi- kui tagasillas, aeglustid, kõik muud sellised asjad. Ja Land Cruiseril on võimalik esisillas siis stabilisaatorivardad lahti ühendada, ehk siis see annab pikema käigu ratastele. Kuigi Defenderil on kõrgem clearance, ja siin on kasutuses, ütleme siis elektroonilised programmid, jääb tegelikult Defender natukene rasketes tingimustes alla. Aga see on nii marginaalselt ja see vahe tuleb tegelikult välja alles siis, kui rooli taga on ikkagi juht, kes teab, kuidas maastikul sõita. Ja see tõttu
seetõttu ma ei ütleks, et enamus inimestele see auto nüüd just maastikusuutlikkuse pärast jääks kuidagi kehvaks. Pigem on ikkagi oluline see, et sul oleks igapäevaselt seda autot hea kasutada. LED-matriks tuled näitavad väga hästi. Suured peeglid näitavad väga selgelt, mis selja taga toimub. Digitaalne keskpeegel näitab ka väga hästi, mis selja taga toimub. Hoolimata sellest, et need A-viilarid on suured ja jämedad, ei teki siia pimenurka. Küll muidugi kohati vajab harjumist see parempoolne peegel, sest minu jaoks on see nagu liiga taga, et ma pean natukene niimoodi tahapoole kuunutama, et näha, mis seal toimub. Aga sellega ma harjun ka ära. Harjumist natukene vajab, ütleme siis külglibisedes sõites või siis maastikul sõites see rool, sest see on suur ja see on aeglane. Pidurid on väga head, tugevad, tummised ja see auto jääb hästi seisma. Aga libedaga pead arvestama sellega, et see auto kaalub 2,5 tonni. Ja kui sõites, sa ei saagi aru, et libe on küll, aga saad sa pidurdades aru, et on libe ja see mass hakkab siis just mängima. Seega pead arvestama, et selle auto seisma jätmiseks on ikkagi pikemat pidurdusteekonda vaja. Defenderi tagaosa on väga sile ja see kipub üsna kiiresti ära määrduma. Õnneks on tagaklaasile pandud kojamees, et sa saaksid natukene pareminigi siit tagant aknast välja vaadata. Aga kuna see klaas on nii tihti määrdunud, on leitud, et virtuaalse peegli kaamera on pandud siia üles. See seal üleval ei määrdu sugugi kiiresti ja see annab väga hea väljavaate, mis siis selja taga toimub. Küll muidugi see tagurduskaamera, mis siin all on, see jällegi määrdub hästi kiiresti. Õnneks on siin pesur olemas, aga see ei pese paksu lund ära. Kui ma võrdlen seda Land Rover Defender 110 nüüd siis tema põhikonkurentidega, ehk siis Toyota Land Cruiser ja Ineos Grenadieriga, siis siin on väiksed erinevused. Grenadieril on samamoodi tagauks nagu siin Defenderilgi, aga tagumine uks käib 2 osas lahti. Ehk siis sa ei pea siia taha väga palju ruumi jätma. Land Cruiseril on võimalik see ülemine aken lahti teha või siis luuk lahti teha ja see ei vaja ka nii palju ruumi. Küll muidugi see Defender vajab jällegi üsna palju ruumi, et sa saaksid selle ukse lahti teha. Tänu sellele, et see on gaasisilindriga, on seda muidugi hästi lihtne lahti teha ja siin on ka soft close ehk siis see luuk läheb väga vaikselt kinni. Kui nüüd pagasiruumi mahust rääkida, siis siin on umbes 800 liitrit, ehk siis umbes 200 liitrit rohkem kui Toyota Land Cruiseril. Aga Ineosele jäädakse veel 300 liitriga alla. Aga kui sa tahad veel rohkem ruumi saada, nii pagasile kui inimestele, siis 130 on nendest kõikidest palju ruumikam. Ja siin on siis nii palju ruumi, et ma võin siin tagumise istme vastu istuda ja mul jalad ei ulata isegi tagumise luugini. Pagasiruumi ise on hästi kandiline, hästi kõrge. 2 kotikinnituskonksu on olemas, seljatoed saab alla klappida siis 40-20-40 suhtes. Aga seljatugede klappimine käib seljatugede pealt ja selleks sa pead siia pagasiruumi ronima või siis ümber auto käima. Järgmine asi on muidugi ka see, et see auto on üsna kõrge. Jah, ma saan seda siit õhkvedrustusest alla lasta, aga endiselt see laadimiskünnis on üpris kõrge, aga see on täpselt samamoodi ka konkurentidel. Nii et ei ole just kõige mugavam näiteks lapsevankrit siia üles tõsta. Järgmine hea asi on muidugi, mis Land Roveril on. Elektriline konks. Seda ei saa näiteks Toyota Land Cruiserile ja Ineosel on ka fikseeritud konkse. Ja järgmine hea asi veel selle konksuga on see, et sul on alati olemas haagise tulede kontrollsüsteem, mis siis muudab tegelikult selle elu veel lihtsamaks, kui sul on vaja vaadata, kas haagisel ikka kõik tuled põlevad. Haagise veovõimega on nüüd niimoodi, et 90 ja 110 on 3,5 tonni, nii nagu konkurentidel Ineosel ja siis Land Cruiseril. Aga kui on tegemist 130-ga, siis sellega saab vedada ainult 3 tonnist haagist. Ja kui me nüüd lähme vaatame siia väiksema pagasiruumi, siis see on umbes 400 liitrit väiksem kui 110. Aga samas see on ka ootuspärane, sellepärast et
kuskilt pidi ju see auto peab ju väiksem olema ja see on enamasti väiksem siis pagasiruumi mahu poole pealt. Aga samas poekotid ja näiteks spordikott mahub siia väga ilusti ära. Ja nagu te näete, see on ikkagi üsna kõrge auto. Õnneks see õhkvedrustus annab selle eelis, et sa saad selle parajalt madalaks lasta. Lumega sõidab see 110 ääretult hästi, väga kindlalt ja juht ei pea ennast absoluutselt kuidagi ebakindlalt tundma. Isegi paksudest lumevaaludest sõidab see auto märkamatult läbi ja maastikul sõidab see auto ka väga kindlalt. Küll muidugi maastikul sõites peaksid arvestama seda, et need sõiduprogrammid, mis ei lülita automaatselt veojukontrolle välja, lükkavad suuremal kiirusel selle veojukontrolli tagasi peale, kui sa oled selle käsitsi välja lülitanud. Aga see on selline väikene asi. Kui ma nüüd võrdlen seda auto konkurentidega ehk siis Land Cruiseri ja Ineosega, siis igapäevases kasutuses on Defender oluliselt parem ja puhtalt sellepärast, et selle auto vedrustus on väga hästi häälestatud, pigem natukene võib-olla isegi jäigemapoolne, aga see ei õõtsu, see ei raputa, ehk siis see ei ole väsitav. Järgmiseks, see 3-liitrine diiselmootor teeb väga ilusat häält, see on hästi sujuv ja see on ka jõuline. Seega saad täiesti mõistlikult sõita veoautost mööda, mida nüüd ma konkurentide puhul ei ütleks, et sa nii lõbusalt ja lihtsalt saad teha, sest et konkurentide kiirendus 0-100 on ikkagi selline 10 sekundit ja rohkem, siin autos 6,4 sekundit. 8-käiguline automaatkass töötab väga sujuvalt ja väga hästi, sama hästi nagu Ineoseski, sest et mõlemad kasutavad täpselt seda sama ZF-i 8 kasti. Nelikvedu on sellel autol pidev ja see on pigem selline sabalõbus. Tõsi, kui sa ei julge gaasipedaalile vajutada, siis ta teinekord kipub ikkagi alajuhitavaks muutuma, aga see on sinus endas kinni. Kuna Defender on kõrge auto, siis ma soovitan sellele võtta astmelauad, sest siis saavad lapsed siia autosse paremini nii sisse kui ka välja tulla. Ja kui ma võrdlen nüüd seda autot nii Land Cruiseriga kui ka Ineosega, siis on siin 110 kõige rohkem ruumi nii põlvedele, jalgadele, peale kui ka õlgadele. Tänu sellele, et põrand on sile, mahub siia ka ilusti 3 täiskasvanud reisijat ära. Kui see auto oleks 7-kohaline, siis oleks võimalik seda istet edasi-tagasi nihutada ja ka seljatoe nurka reguleerida. Kui see auto oleks 6-kohaline, siis ei oleks siin mulle oma kliimapaneeli ja kus siis saaksin reguleerida istme soojendusi. Ja siis ei ole üldse tegelikult seda keskkonsooli, sest siin 2 istme vahel on selline klapitav iste. Ja muide, seda autot ei saa 8-kohalisena. 8-kohalisena saab ainult kõige suuremat Defenderit. Land Rover Defenderi sõitjate ruum on endiselt väga hea kompromiss luksusautost ja sellisest tõelisest robustsest maastikuautost. See, et siin on mõned kohad ilusti nahaga kaetud ja pehmed, see muudab selle auto justkui luksuslikumaks. See, et siin on plastikust pinnad, kummist pinnad ja natukene ka metallpinda näha, see on minu arvates väga okei. See on üks osa selle auto iseloomust ja see sobib siia. Isegi see kummist põrand siin sobib siia. Kuidagi on ju vaja see auto ju puhtaks saada, isegi siis, kui sa mudase kummikuga siia autosse tuled. Istumisasend rooli taga on väga hea, ei ole mitte mingisugust imelikku rooliasendit ega istumisasendit, see on küll kõrge ja rool jääb ka tegelikult üsna kõrgele, aga sa tunned ennast siin mugavalt, sa näed ilusti kogu seda digitaalset näidikute paneeli. Uuenduste poole pealt on siis nii palju muutunud, et multimeediaekraan on nüüd 2 tolli suurema diagonaaliga, et siis oleks mugavam seda puutetundlikku ekraani kasutada. Ma olen väga õnnelik, et siin on endiselt jäänud kliimapaneel ja sõiduprogrammide paneel
füüsiliste nuppudega, et sa saaksid seda kindaga kasutada, et sa saaksid seda maastikul sõites kasutada, et see oleks kõik ääretult mugav ja hea. Mulle meeldib ka see, et Land Rover on nende tüütute uute abiliste jaoks teinud kiirnuppu siia rooli peale, seadistad selle alguses ära, istud autosse, võtad 2 korda seda nuppu ja saadki rahulikult sõita nii, et see auto ei lingi, ei karju. Ja kui sa tahad oma jooke jahedas hoida, siis siin käetoe sees on olemas isegi külmik. Selle lühikese 90-ga on sootuks teine tera sõita. Esiteks, see teljevahe on 0,5 meetrit lühem ja auto on 200 kilogrammi kergem ja natukene selline rahutu ja sõge. Ehk siis tänu sellele väiksele või lühikesele teljevahele kipub ta väga mõnusalt olema rõõmsa sabaga. Ehk siis natukene keerad kurvi, annad gaasi ja juba mängib, juba libiseb. Ja see, isegi kui kontrollid on peal, siis sa saad väga kontrollitult lasta natukene sellel sabal lohiseda ja see on väga mänguline, see on väga lõbus. Vedrustus on natukene jäigem siin, jällegi tänu sellele, et auto on kergem, auto on lühem, siis ta kipub natukene rohkem rappuma, aga see ei ole väsitav. Roolisüsteem on sama, piduri täpselt samamoodi parajalt jõulised. 0-100 kiirendus on 0,2 sekundit parem ehk siis 6,2 sekundit. Siin on täpselt see sama diiselmootor, mis töötab hästi sujuvalt, see on vaikne, ka selle auto sõitjate ruum on vaikne ja kui sa seda sujuvat diiselmootorit natukene rohkem kiusad, siis ta teeb väga mõnusat sellist madalat müdinat ja mulle see väga meeldib. Kütusekulu sisuliselt sama nagu suuremalgi, ega siin väga suurt vahet ei ole ja mis on huvitav, on see, et see 90 on täiesti omaette. Ehk siis sellele autole ei ole otseselt mitte ühtegi konkurenti, kuna Wranglerit 3-ukselisena ei müüda, G-klassi ka ei ole 3-ukselisena ja siis ainukene 3-ukseline Jeep, mis siia kõrvale panna, mis on tõsiselt võetav, ehk siis maastikul ka sõidaks, on Suzuki Jimny, aga no Jimny on ikkagi sootuks teisest klassist. Kui tavaliselt kiputakse arvama, et 3-ustelistes autodes tagaistmel on väga vähe ruumi, siis Land Rover Defender 90 tõestab vastupidist. Põlveruumi on siin tegelikult sama palju, isegi kui selles suuremas 110. Jalaruumi samamoodi, ega laiupidi on ka siin tegelikult täiesti mõistlik olla. Ja tänu sellele, et põrand on sile, siia mahub ka 3 täiskasvanut inimest ära. Ka pearuumi on piisavalt. Tõsi, kui ma oleksin, ma arvan, mingisugune 10-20 senti pikem, siis mul oleks pea vastu lage. Aga iseenesest on siin täitsa hea olla. Ja tänu sellele, et sellel autol on suured küljeaknad, on ka siin nähtavus hea. Selles autos muidugi on 2 Isofix kinnitust, aga suuremas on 3 Isofix kinnitust. Defenderi hinnad algavad 77 000 eurost ja üllataval kombel just see 110 3-liitrise diiselmootoriga on kõige soodsam mudel. Pisikene 90 maksab 3000 eurot rohkem. Kui siia võrdlusesse nüüd tuua Land Cruiser, siis Land Cruiseri hinnad algavad 80 000 eurost ja Ineose hinnad, mis on siis 5-kohalise Ineose hinnad, on 87 000 eurot. Seega baashind on Defenderil tegelikult kõige soodsam. Tõsi, see väga hästi varustatud auto maksab juba 100 000 eurot, aga sellel autol on ka sellist varustust, mida konkurentidele ei saa. Ja ma tean, et te hakkate kohe rääkima, et miks seda Land Roverit osta, need ju lagunevad, sellega sai esinduse uksest väljagi sõita, kui see juba rattad alt ära viskab ja õliloigu maha. Tegelikult see olukord nii hull ei ole. Ja ma spetsiaalselt uurisin, mida siis internetis kirjutatakse Defenderite kohta. Inglismaa Vatcar tegi uuringu, küsitles siis Defenderi kasutajaid ja selgus, et omas klassis on Defender
teisel kohal ehk siis paremuselt teisel kohal. Hyundai oli vaid Defenderist eespoole ja J.D. Power tegi täpselt samamoodi küsitluse ja see auto on top 5 kestvuse poole pealt ehk see ei ole seal tagaotsas. Ma olin ise ka üllatunud, aga kasutajad räägivad, et need autod kestavad. Uuendatud Defender on väga hea kompromiss luksusest ja robustsest maastikuautost ja see muudab Defenderi ideaalseks talveautoks. Lisaks võrreldes konkurentidega on Defenderit igapäevaselt mugavam kasutada.